Wow. Na sia ei, na sia ei, zihziah. Uri vo viakpi na ding ni ci leng lai sumpi kaikhopna. Themkhat. Lai hi dana hun zat pen noptuak ei mete hi, i ngawng pen hi dana hang dak piat a kul ding hi na, hi lam khong en zel ding ci danin. Nuam ngaungau ei, Topa phatna na i khutte bengin ong ziahziah dih nei. Halleluiah. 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 Kha Siangtho aw, nangmah kong muak uh hi. Kha Siangtho aw, nangmah mun kong pia uh hi. Kha Siangtho aw, nangman hih munah na hong sem ta in. Mikim hong lawng ta in. Damlote Jesu min tawh dam ngiat ta hen. Kha sung suakta lo mite Jesu min tawh suakta ngiat ta hen. Oh, kham thei gui thei a za suakta zo lo mite Jesu min tawh suakta ta hen. Oh, nangmah Kha Siangtho nasepna Jesu min tawh ka muak uh hi. Nangmah kong pahtawi uh hi. Nangmah kong liansak uh hi. Jesu min tawh thungen kong kep uh hi, Pa Pasian aw. Amen, amen. Tuninah mihingten bangbang i gel zong Topan a hoih pen hong gelsakin, a pat masa bela ka pa tawh teng vua kikhawmkhawm ding ci beng ka gel uh hi na, hanga thu ngen ngenin lawmten zong tua danin gelkhawm ni cinah, tuate hun banga i lawmte i committee ten zong hong gelin, pawlkhat amau zong hong lunggulh cih zak takteh, pa nang pen Tuiphum pastor experience nei zaw deuh na hite, Tuiphum pawlpi a hun zang ding hong muang veng aw ka ci a. Ka pate amau paisak inah, amau vai hong man baih inah ei kiang lap kik uh ahih manin Topa tungah lungdam ko hang. Halleluiah. Halleluiah. Inah tunin ka pa tawh hong paikhawm iah Pi Puite ahi zongin, Brother Khunga ahi zongin ah, tua ciangin ah Pi Mary, Nu Mary ahi zongin, amau teng thum zong khutbetna tawh muak ziahziah den hi. Topan thupha hong piaksak ta hen. Inah tutung i pawi pen amau teng i innteekna lian ziahziahna tawh nuam mahmah hi. Topan thupha hong piaksak ahih manin Topa tungah lungdam ko hang. Tutung inah pa ta teng ci ding hiam, pu tu teng ci ding hiam, Topan amah hehpihna hong sangsak inah, ka pa zong Kawlgam pan hong kihel thei maninah, a sungah om bangbang, a pulak nop bangbang, ken hunpi pen nai en kawmin a hong zang zaw ding inah, ka pan zong a pulak nop uh inteh, tuate ka tapa pa zong, Kim Sing zong, zani takah a teci panna pen naupangte khangnote ahi zongin nupi papi pawlkhat in hih tengah zong hong nei kik le lunggulh hi ve hong cih hong gen takteh, ka tapa tungah zong Pasian in a gen ding a koih om ding ahih maninah, tua amaute nih hun pia ni inah, amau hong gen khit ciang ken vik cih takah hong vik ding. Amen. In papi pawlkhat pen tuni pen zatem nawn lo sa ciah ding ahi ve. Papi pawlkhat pen tuni pen kham thei gui thei a zang nawn lo a ciah ding. Zani taka hai khat hai nih a dawn khinte zong tuni a kipat dawn nuam nawn lo ding. Amen. Amen. Ngaihtakin ci dih tua pen. Amen, amen. Nupite a lungdamsa tuni ciah dih tai ve. Na papite uh a kham khit cianga a meh limpipi na huan nangawn uh, meikhu khawng a phun nading a zonzon leh inn sunga thokang leng khat, tho leng khat mun a hehsuak a cih dana phun a tam pawlkhat zong hong phun nawn lo dingin, tuni pen Kha Siangtho in namtui taka na hong sem dingin, innkuan sung nopna, kha sung maitaina hong kibu ziahziah ding, a lamdang dannate zong kibu ziahziah ding, suahtaknate zong kibu ziahziah ding ahih manin, tua Topa Kha Siangtho khutte bengin awngin muak ziahziah. Halleluiah. Halleluiah. Amen, amen. Pang pai tu le. Kam le ka kul dia. Halleluiah. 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 Halleluiah ci khempeuh le a ci thei nai lote nangawn Topan thupha hong pia ta hen. Nuam ngiat hang maw, tuni ko paina Pasian hehpihna tawh ci diam, hun hong man baih unga. Hih lai-ah a vek ang lap thei ka hih maninah Topa hoihna hi, Topa geelna khat mah om zel hi. Hiah Mary inah a piang khempeuh Topa hoihna ci pahpah ni hong ci inah tha hong guan mahmah hi maw. Kha le tuni zingsang inah khatna ah hih Mizo i sanggamte pen 1960 kim pawl paninah revival tunginah, tua revival min pen Kelkang khanlawhna kici a, tua pen ei lampang paninah Chin State a om ei Zomi a zaw deuh inah tenah lau inah i pu i pa tenah biakinn a khuang tum lo ding, lam lo ding khawng na ci a, Ahi hangin hun hong paito in ah i gamah Reverend Doctor Hau Lian Kham Topa'n zangin ah tua khanlawhna hong tungin ei sangin kum 20 kum 30 a khanlawhna tung masa zaw ahih manin ah amaute ei sangin a hau zo hi cih pen i telsa hi. 1991 kumin ah Serampore sang ka kah lai-in hih lai ka nawk zel a, zan khat khawng ka tam zel hi. Tua laitakin ah ZBC Mizo gam makaite maw, Sia Zi Ke Nang, ahih kei leh Sia le Sia Suante, Suan Khan Thangte, Sia Suan Khan Thangte in ah hong it mahmah in ah amau kiang kiphual zel in ah ka om zel hi. Tua lai-in ah Aizawl ka muh dan le tu laitak a ka muh dan pen kilamdang lua lo hi. Ahi hang a hauhna uh le a thupitna uh pen i dem zawh ding hi lo a, tua ciangin ah Mizote ei sang niam zaw cih pen hi thei ngei lo a, sang zaw hi cih pen i muhsa hi. Ahi hang ka lungsimah tu tungin hong kilo mahmah thu khat om in, tua in bang hiam cih leh khanlawhna gah hih zah nuamsa uh a, tua khanlawhna meimitsak in ah kiamsukna lam le khamtheihte le guihtheih tawh kidim le uh tu zawh bangtan hiam ciang amaute pen tua zah a khangto nawn lo ding hi cih khat pen tu tung lawh cihtakin kilo in ah, hih sanga ken zaw khua leitung a tampi tak om a, kum sim ah 30 pan 50 bang lei mincim tawh si den a, hih Aizawl khua pen a leitang cidam nawn lo. Bang hanga dam lo? A tunga tengte a dam loh cianga dam lo. Tua thu pen tu tungin lawhpi in kilo in ah, ka lungsimah ei Topa'n hong puak tawh a tamzaw pen Kawlgam pan hi kha ding hi hang. Kawlgam lam panpan in ah Tuiphum zong om ding, AG zong om ding, hih lai-ah kha an lim mahmah den ahih ciangin dim cihtak a dim hi, inn nuai zong a dim a om maw. 1000 2000 kikhawm den, tua pen kha an limna kizuan hi lel hi. Halleluiah. Tua ahih man ka lungsim ah hong kilo pen hih khanlawhna pen a sawt lo in tu laitak a dam lo Manipur, Chin State le hih Mizoram bup ah nasia takin hong tung leh India, Kawlgam le South East Asia ah khamangthang teng pen kiman ding hi ci hi. I thulu tua hi zen ei tu tunga pen. Tua hi cianga pawlkhat ten ei mi tampi om a bang dinga hih Mizote bek tawh na sem ci. Ko Go Harvest Ministry in nasepna pen kuakua pawl dang, pawlpi, pawl tuamtuamte cih om lo. Minam cih zong om lo. Nasep khoppi Tuiphum om, Presbyterian om, Salvation Army om, Baptist om, Pentecostal om. Tua khit ciangin ah minam in ci leng mivom mikang om. Tua khit ciang ei hih singtanga kilo teng khempeuh zong om. Tua ahih man hih khempeuh tuni in ah Topa geelna hi ci-in ah ka gen nop bel tam lua in, ahi hang tua teng gen kei ni in ah, zaw in ah sau hong gen tuak kha ing in ah, hong tomsak ning in ah. Halleluiah. Lalpu pen college a kah lai-in, Taikua sang a kah lai-in ah, university a kah lai-in ah, Lalpu a tua BSc nong man lian ciangin ah MIT a sang kah ding, ahih kei leh Philippines a ka sang ah sang kah ding, Pasian nasem ding ka cih leh pa kei ut lo. Ka pu pastor zawn cihtaka zawng, nang pastor 10000 sang ko na ta teng Cimnuai bawdang koih, innsap 12000. Ka college kah nading 200 a kisam zel pen leitawi hun om den. Kei tua dan ut lo, sum bawl ding ka hauh ciang tua tawh sum tawh Pasian nasem ding ci-in ah hong dawng setset pa. Topa in ah 15 kum ah a sap tak ciang kei le a nu in hi thei kei inteh ci leuleu. Bang hang a khasum tam pian e. Dollar 10000 val sang ahih ciangah tua nusia bangmah lo a om ding pen hi thei kei ci leuleu. Ahi hang ka thungetna hong dawng in ah Topa in hong sapsak ciang tu in ah gam 40 val ah leitungah hih bangin ah Topa in ah pata pu tu ang kithuahsak hi. Halleluiah. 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 Nidang in ah, hih a khang lam bel hong pai man keng in gamlai tawh, tua khit ciang Lalta tawh ah crusade in ka pai man a, tua lo hih a tung lam, Lamka khawng, Singngat khawng, 95, 96 in ah crusade in dian cihtakin diang in. Tua laitakin ah Topa in ah nat zat piang zat nop laitakin ah Manila sang kah ding ka pai a. India kum 5, Manila kum 7, kum 12 Lai Siangtho sang sin in ah, hih Mizo gam ah General Secretary Pu Lal Tawng Ap tawh, THD ka kah lai uh in ah kah khawm in ah, nakpi takin haksatna tampi phut a leng Topa in ah hong ompih in ah tu in ah ka tute tawh vanleng tungtuangin lungdamna thu tangko in 98 kum a vanleng kawk a ka kizui uh pen hong tangcingsak i pau bangbang a, a tun ciang san loh phamawh hong koih Topa in minthanna ngah ta hen. Halleluiah. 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 Tua hi inah tu zingsang Sia Lalno in hopih inah, Sia, nang tu zingsang ko kiang hun zang ding maw ci inah, hi lo, kei Central Baptist Church ah ci. Aw hi maw, ken tua dan na za hi ve ci inah. Ahi hang Kha Siangtho dan bel lamdang sa peuhmah hi. Tuni a ding kha leuleu mawk maw taw. Halleluiah. Halleluiah. Ka gen nop tam lua inah Topa inah tutung a tawpna i sak lo inah Mizo gambup hong khanglosak in. Halleluiah. Aizawl hong khanglosak in. Mizo gam cidam in, Chin State cidam in, Manipur cidam in, India le South East Asia khamangthang teng a man dingin ei teng Topa in hong zang ta hen. Halleluiah. Lungdam ei, lungdam ei. Topa in ka pa khansauna, thahatna, kum tampi amah gamah kithuah dingin ah thupha hong piaksak ta hen. Amen. Kimsing kahto dih uh leh. Tulai America lamah Generation Z te star dan hi pen. Sam khawng zong maw. Ken bel khatvei pa tan nga beng khawm inah na lu lam i cin diah sukin i cin khaito leng i meh khat awk dih vaw ci zel kai ve. Shalom. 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 I am honored to be here. Tuni note tawh hun ngah khop manin ah lungdam mahmah ing. Ei pau in gen ding nei le lo. Peng sam diam maw. Piang man cia. Hih tengah i kimuh theih ka lungdam. Hey. Okay. Let me introduce myself in a more better way than last time. Khatvei inah nitak khat hong pai vat inah kimeisiatna khat lawmten bung le bang hong pia in tua sak a kician zaw deuh in khatvei lailai ci dan maw a kician zaw deuh in khatvei in kigen kik ni. My name is Kim Sing. Ka min in ah Kim Sing hi. I'm 14. Kum 14 pha ing. 14. 14. And I am a ninth grader. Tan 9 ka kah laitak hi. I'm also a fourth generation preacher. Pasian hehpihna hangin ah ka pu sawn panin ah ka pu ahi zongin ka pa panin ah kei khang ciang a khang lina Topa in ama thugen dingin hong telna ka tel in ah tua in ah ka kingaihsun hi. And I am, like, I don't know why, but in my soul, I feel very welcomed here, very at home here. Hih teng kong pai simin ah bang hiam thei keng, inn dan in ah khansa in ah ka inn ah tung dan in ah a hong kimuak ngiatna tua pen khalung ngiat in ah tua pen phawk ngiat ing. The worship is amazing. Like, you guys are so in the spirit, and I love that. I worship te zongin Kha Siangtho pahtawi in ah amah i pahtawi tak ciang Kha Siangtho lungdamna pen ka sungah om ahih manin tua mahmah zong nuamsa ing. And the fact that anytime we sing, it sounds like a choir really amazes me. Laisak simin ah choir la kim tawh, la aw kim tawh kisak khawm zuaizuai a ngaih mahmah bangin ah ka za a tua in ah tha hong pia in ah tha hong lawpsak mahmah hi. Today I want to share you my story. Ka tangthu pawlkhat hong gen nuam ing. At 6 years old, I was anointed by God and I started preaching in front of people. Kum 6 ka phak a kipat in ah Pasian in hong telna ka tel a mi mai-ah thu gen in ah tua thugenna zong nuamsa in tua dan ka kipan hi. And from 6 to around 10 years old, I was living in the right path. Kum 6 ka phak pan kum 10 ciang a lampi man, lampi hoih ah a nungta in ah. But when I was around 11 years old, I met with the wrong people, with the wrong group, and I got into bad stuff. Kum 11 ka phak tak ciangin ah kumpi sang a kai in ah lawm le gual hoih lo tuamtuam tawh kithuah in ah tua teng panin na hoih lo tampi tak ka thei kha mawk hi. I turned depressed and I had suicidal thoughts. Tua mun panin ah kei le kei kicimtakna, kei le kei kithah-nopna nangawn pen ka sungah hong om mawk hi. And around 13, I almost ended my life. Kum 13 ka phak in ah kei le kei pen kithat dektak mawk ing. And I really thought I was gonna stay in that mud and stay in that area for my life. Ka nuntakna ka khang tawntung pen tua dan in ah a lungkia in ah mailam nei lo in ah a nungta dan dingin ka kingaihsun mawk hi. But Jesus saved me. Jesu in ah tua laitakin kei hong gumkhia kik hi. And if he can save me, he can save you guys. Tuni in ah Jesu in kei hong gum thei leh nang zong hong honkhia thei hi ci gen nuam ing. I want to tell you that age doesn't matter in God's kingdom. Pasian kumpi gamah kumte pen kiciangtan om lo hi, naupang lua, upa lua ci om lo hi. You can be 6 years old, you can be 80 years old, and God can still use you. Kum 6 zong Pasian zang thei a, kum 80 teng Pasian zang thei hi ci gen nuam ing. And it's like, you guys are so wonderful. You guys can sing. Don't use that skill to waste. Use that skill for the glory of God. La zong siam kong sa, siamna tuamtuam deuh na neih man un ah thupi hong sa ing. Tuate pen hih leitung nopsakna le tuamtuam a ding zang lo in Pasian a ding i zat ding zong hong gen nuam ing. Time to wake up. I vekpi in ah khang lo in ah Topa sungah nuamsa ni. We need to change Aizawl. Hih Aizawl pen Topa khua thak ahi dingin ah ei tengin zong thu ngen in ah ei tengin zong kipan ding hi hang ci-in gen nuam ing. It doesn't change from me. It doesn't change from my dad. It doesn't change from my grandpa. It doesn't change from the speakers. A taktakin ci lehang kei hangin ah zong kikhel lo ding a, ka pa hang zong kikhel lo ding, ka pu hang zong kikhel lo ding a, speaker tuamtuam teng pai hang kikhel lo ding a. It starts from us, you guys. Note na kipat uh ciangin, hih munah omte in ah, hih mah ei in ci-in ah na kalsuan uh tak ciangin tua pen hong kikhel ding hi ci gen nuam ing. Just how the same thing in a metaphor says, teamwork is a dream work. It literally is. If we work together, we can accomplish many things through Christ. Hih paunak khat a gen mah bangin ah, sunmang khat i neih leh kilungtuak takin nasep khopna om, na gualzawhna om hi cih gentehna om mah bangin ah, tua pen man hi, i vekpi in ah semkhawm in lungkituakin semkhawm leng pen Pasian in ah na lianpi hong zosak ding hi ci gen nuam ing. Hallelujah. Halleluiah. Hallelujah. Halleluiah. Hallelujah. Amen. Time to wake up, Aizawl. I vekpi in ah khanglo ni. Time to wake up. Vekin ah khanglo ni. I want to share one short story. Tangthu tomno khat gen nuam ing. It's about a rich man. Hih pen mihaupa le A rich man, Jesus, and Satan. Mihaupa tawh, Jesu tawh, Satan tawh, amau teng i tangthu khat, gentehna khat hong gen nuam ing. The rich man had a big mansion. Tua mihaupa in ahih leh inn golpi khat nei in ah. He had 10 rooms. Tua inn sungah khan 10 bang a om inn khat nei hi. One night, Nitak khat, Jesus knocked his door. Jesu in ah tua inn kongkhak kiu in ah. He said, "Rich man, can I sleep in your house tonight?" Mihaupa aw, na inn ah tuni tak kong giak thei diam ci-in ah, mihaupa kiangah Jesu in dong hi. And the rich man was always like, "Yes, Lord, you can sleep in my house. I'll give you one room." Tua mihaupa in ah, "Ei, ei, Topa aw, kingah lua ei, hong pai aw, khan khat la aw," ci-in ah a inn khan khat pia hi. And so later that night, when Jesus went to sleep, Tua nitak mah Jesu ihmu in ah a om khit tak ciangin, there was also another knock at his door. Kongkhak khat kikiu leuleu in ah. And it was Satan. Satan in ah tua kongkhak kiu hi. And Satan was like, "Hey, rich man, can I sleep in your house tonight?" Tua Satan in zong, "Mihaupa aw, na inn ah kong giak thei diam?" ci-in a dong leuleu hi. And the rich man's like, "Absolutely not." Tua mihaupa in bang ci hiam cih leh, "Lum thei lo e," ci-in ah tua mihaupa in ah Satan kiangah gen hi. And Satan did not accept his no, and they fought all night long. Tua leh tua mihaupa i genna, nialna pen Satan in zong letkhan lo ahih manin ah a nih un ah zankhua in ah kilai uh hi. And in the morning, Zingsang hong tun takteh, the rich man looked at Jesus. When he woke up, he was all clean and he was smiling. But the rich man himself, when he looked at himself, he was all bruised. Zingsang a khanloh takteh mihaupa in ah Jesu hong et takteh Jesu pen mam hilhial in ah, bangmah ci vet lo in ah, zol pingpeng in ah, khanglo in ah zingsang hong tho in, mihaupa ahih leh pen a ci khawng dup kei, vom kei, bawk kei in ah tua dan ah om in kimu hi. And he told Jesus, "Did you not hear me last night? I fought with Satan all night long. And if you heard, would you help me?" Jesu aw, ka inn ah hong giak buang a, zan nitak zan khuatapai Satan tawh ka kilai uh pen hong za lo na hiam? Hong za lecin nong huh diam ci-in mihaupa in dong hi. And Jesus was like, "No, I slept amazing yesterday." Jesu in bang ci hiam cih leh, "Aw, ken za kha vet lo hi. Zan nitakin ah ka ihmut lim mahmah hi," ci-in ah Jesu in dawng hi. But Jesus said, "If I heard you, and I wouldn't have helped you because I only have one room in your house." Za hi leng pen hong huh mah ding hi ing, ahi zongin ah za lo hi ing, tua room khat nong piakna sungah, na inn sungah om ka hih manin nang i ging pen za kha lo hi ing, a za kha hi leng bel hong huh mah ding hi ing ci-in Jesu in dawng kik hi. And so the rich man was like, "Oh, then let me give you three rooms." Tua ciangin ah mihaupa in ah room thum hong pia ning ei, tua hi leh ci-in ah room thum pia hi. So now Jesus has three rooms in the rich man's house. Tu-in ah Jesu in ah mihaupa inn sungah khan thum nei in ah tua sungah Jesu in ah thu nei hi. And the rich man still has seven rooms left. Tua mihaupa in ah a inn khan khan sagih pen ama adingin ah zong koih lai in ah. And so later that night, Tua nitak, Satan knocked his door again. Satan hong pai kik in ah kongkhak kiu leuleu hi. And then the rich man said, "Sorry, Satan, you're not sleeping in my house. Jesus is here to protect me." Mihaupa in ah, Satan aw, Jesu pen ka inn ah om hi, amah kei hong dal dingin ah om ahih manin ah hong pai nawn ken ci-in ah mihaupa in gen hi. And so Satan laughed in his face and he said, "Jesus? Jesus where?" Tua leh Satan in ah mihaupa en in ah nuihsan kawmin, "Koi ah maw Jesu, koi ah maw Jesu?" ci-in ah dawng hi. And so the rich man pointed, "Here's Jesus." "What? There's no Jesus." Tua leh mihaupa in zong, "Hih tengah Jesu om hi," ci-in ah a kawk tak ciangin ah Jesu et phei leh om lo hi. And so the Satan and the rich man fought all night long again. Tua tak ciangin ah Jesu om lo ahih manin ah mihaupa le Satan zong zan khuadap in ah kilai leuleu hi. And so for the whole night long they fought and they fought and fought. Zan khuadap in ah kilai in ah, kilai in ah tua dan in om in ah. And so in the next morning when Jesus woke up and the rich man woke up, the rich man looked at Jesus and was very mad because Jesus said he would help him if he gave him three more rooms. Tua leh zingsang a khanlawh tak ciangin ah ki-en leuleu in ah mihaupa pen heh nga phial ta in ah Jesu et tak ciang room sagih bang, room thum bang kipiak pen bang hang hi dan in ah hong gum lo hiam ci-in ah hehna tawh tua dan in ah en hi. And so he told Jesus, "Why didn't you help me? I gave you three rooms of my mansion. Why didn't you help me?" Bang hangin hong huh lo na hiam, ka mansion ah, ka inn golpi sungah khan thum bang kipia in bang hang huh lo na hiam ci hi. And Jesus said, "It's 'cause I only have three rooms." Jesu in ah bang hang hiam cih leh tua room sung teng bek ah thu hong pia, neih khuan hong pia na hih manin tua sungah Satan hong pai lo hi, tua sungah ken thuneihna nei hing ci hi. And so the rich man was like, "Oh, fine. Let me give you eight rooms." Tua leh khan giat hong pia ning ei ci-in ah pia leuleu hi. And Jesus received the keys. Jesu in ah tua khan tawhte, khan giat i tawhte la in ah. And later that night, Tua nitak in ah, Satan knocked his door again. Satan hong pai leuleu in ah. And the rich man said, "Now for real, I got Jesus on my side. You will not sleep in my house tonight." Tua mihaupa in ah ngaihsutna, tu a taktak ai debel ken khan giat bang pia ka hih manin ah Jesu pen kei lamah hong pang ta ding hi. Tua ahih manin ah Satan hong pai kik leh pen Jesu in hong gum peuh leh zo ding hing ci-in ngaihsun hi. And so when the rich man opened his door and said, "Satan, you are not welcome here. I have Jesus on my side." Tua leh mihaupa in ah, "Satan aw, nang pen hih tengah hong kimuak lo hi. Jesu ka inn sungah om hi, hong pai ken," ci-in ah gen hi. And so when the rich man pointed where Jesus was, Jesus wasn't there. Tua leh mihaupa in ah Jesu hih tengah om hi ci-in a kawk leuleu leh Jesu om lo leuleu hi. And so the Satan laughed so much. Satan in ah nuihsan in ah, "A koi ah maw Jesu?" ci-in ah nakpi takin ah nuihsan hi. And then Satan took the rich man to a UFC stadium and they fought all night long. Tua leh Satan in ah mihaupa pen UFC kitupna paipih in ah, a nih un ah UFC zan khuadap in kitum uh hi. And so, next morning, Zingsang hong tun tak ciangin ah, the rich man and Jesus woke up. Jesu le mihaupa hong khanglo leuleu in ah. And so Jesus was all clean. He was like shining and glowing. A ngeina mah bangin ah Jesu pen eng hiuhiau maw, bangmah ci lo in ah clean sitset in ah om hi. And now the rich man had black eyes, bruised arms. Mihaupa hi leh a mitte khawng dup mang in ah, a ci a sa teng khempeuh bawk mang in tua dan a om hi. And so the rich man ran to Jesus and said, "Hey, I gave you eight rooms. Why didn't you help me?" "Hey, khan giat bang kong pia, bang hang huh lo na hiam?" ci-in ah kigen uh hi. And so Jesus was like, "It's because I only have eight rooms." Tua leh mihaupa in ah, Jesu in ah, "Ken ah khan giat bek nei hi ing, tua hang mun ah Satan hong pai lo hi," ci-in ah dawng kik hi. And so the rich man was like, "Fine, I'll give you my whole house and all my rooms." Tua leh phamawh kei, ka inn khan khempeuh nang a dingin pia ning ei ci-in ah mihaupa in ah Jesu a khan bup a vekpi in ah pia hi. And so the rich man was sleeping on the couch that night. Tua leh mihaupa in ah Jesu pen a khan bup pia ahih manin ah a khan ding om nawn lo in amah pen lengla khan ah tutphah tungah lum hi. And Satan knocked his door again. Satan in ah tua kongkhak kiu leuleu in ah. And so the rich man was tired, he was bruised, he was sore, but he still went and he opened the door. Amah zong, mihaupa zong lau pipi in ah, tua cibawkna, a mit khawng a dup teng mah tawh pai khiankhian in ah, lau pipi in ah kongkhak hon hi. And when Satan was about to talk, Satan mihaupa hopih ding a kipat lian laitakin ah, and the rich man was prepared to get hit, Tua leh mihaupa zong Satan in a tup leuleu ding lau kawmin ci om kawmkal ah, Jesus came behind him and said, "Hey, since you gave me authority of all your rooms in your house, I will take care of this." Jesu hong pai in ah mihaupa kiangah, khanbup hong pian ahih manin kei inn hi ta ahih manin ken hih vai tawh kisai tavuan la ning, mawhpuak la ning ci-in ah, Satan tawh Jesu ki-face ta uh hi, kimaingat uh hi. And Satan was prepared. He had all his UFC gloves, UFC shoes, and he was prepared to fight. Satan pen mihaupa tawh kitum dingah kiging lua kisa, tua kilai lian dingah a pai kim lai pen. And then when Satan saw Jesus standing right there in front of the house, he was like, "Oh, I think I got the wrong house." Tua leh Satan in ah Jesu lamet loh laitak a muh vat teh, "Eh, kei pen ka paina inn khial kha ngei," ci mawk hi. And said, "Sorry, Jesus, I'll go." Tua leh Jesu kiangah Satan in ah, "Ka paina khial kha hi, hong maisak in, mundangah pai ning," ci-in ah gen hi. And the moral of the story is, Hih tangthu in hong gensak na bang hiam cih leh, your body is the house. I nuntakna hih i pumpi ngiat pen tua inn hi. Your cars, your house, your children, your love, your significant other is your body and is the house. Na neihsa na lamsate zongin, na inn sungah na tate zongin, nang tawh kisai kha khempeuh pen nang hi inn ahi hi. And simply like in the story, when the rich man only gave a few to Jesus, Jesus didn't help at all. Tua mihaupa in ah Jesu ading ci-in ah, Pasian ading ci-in ah themkhat khat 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 nih a piak laitakin Jesu in tua sung bekah a piak teng bekah na sem in ah, a vekpi in ah na sem lo in ah huh thei lo hi. And when the rich man gave all his rooms, all his house, everything he had, Jesus helped and took care of everything. Mihaupa in a neihsa lamsa teng khempeuh za a za Jesu tungah piak tak ciangin Jesu in mawhpuak lai in ah a kisam bangbang tavuan la in ah huh thei mawk hi. And so simply, everything you have in this life, your money, your cars, your house, your family, you give everything to Jesus. Jesus will take care of it and he will fight for you. Na nuntakna, na sum na pai, na neihsa na lamsa teng khempeuh Jesu tungah za a za pia in. Tua hi leh aman na hong sem ding hi. Can I get an amen? Amen. Hallelujah. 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 Amen. I'm only 14 years old. Kum 14 ka hi a. And I am talking in front of you guys. Na mai uah thu gen in ah. I left so much things that I loved and came here. US ah nop ka sak ka u honpi khat nusia in ah note mai-ah hong pai in ah hih munah hong pai ka hi hi. I didn't come here because my dad had extra money that he could take me on the trip. Hih tengah ka pa in ah sum val nei in ah hih tengah a nopsa ding in ah hong pai hi lo hi. I didn't come here just because of the food, even though the food is good. Hih tengah an lim mahmah ka pa in cih hong gengen hang tua an lim ne ding in ah zong hong pai hi tuan lo hi. I came here because of God's calling. Topa in pai in ci-in hong sam ahih manin ah tua hangin ah hong pai ka hi hi. God is calling all of you guys. I vekpi in ah Topa in hong sam hi. Can I get an amen? Topa in thupha hong pia ta hen. Thank you guys. Amen. Lungdam ei. Vekpi in ding phot dih ni. Tuni thuliu pen nang hun hong tung ding hi cih hi. Na gei-a ciang na noset in ah nang hun hong tung ding hi na ci vo. Nang hun hong tung ding hi. Na langah teng en leuleu, nang hun hong tung ding hi. Ka takpi hi ci-in en inla nuih cihtakin nuihsan phot dih o. Amen, amen, amen. Topa tungah i lungdam hiam? Hong mu thei khempeuh na khut hong lam dih vo. Na sia lua, na sia lua. Tua ka aw a za teng in ah a langkhat lam leuleu. Wo, ka khe na sem thei lai ci teng in ah themkhat i cin diang seuseu dih ni. Amen. Amen. Ka ngaihsutna ngei bang lai vo, na sem lai vo ci teng in ah Topa tungah na lungdamna ko zahzah na aw nei zah in ah awk in ah Topa pahtawi. Halleluiah. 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 Amen. Vekpi in tuk kik ni, Topa in thupha hong pia ta hen. Na gilkial zahzah Topa in hong dim ding a. Amen. Tutung pen zong i nunglam ah zong siate in khatvei hih teng hong tu in ci-in, ka tatlam pen hong musak nuam kai ve. Ta mahmah lo hiam hi leh? Ta lo hi lo. Ahi hang ko Tuiphum pan a khangkhia pawlkhat pen ka neu tung uh hi lam a kitulenlan den ahi ciah ken kihta pian e. Upate khawng lusu in ah a kikhe belval khawng om e maw ko Tuiphum sungah. A Tua dan a khangto ka hih cianga ahi dan pen ahi theih nak le a zat loh theih theih dinga thu ngen a ki-ap hi kei. Hih teng khawng ka tut liau lo ciang bangmah lopi pan a Pasian in hong puahpuah ih cianga mi mai khawng tu liau lo leng i kihihsak khak ding khawng dah ka hi ve. Tutna sangto lua e. Tua ih cianga a hih theih lai sia nial tantan, nial tantan hi mai. Amen. In hih tenga ka tut sanga pen tui thawl 10 dawn ding ci le bang ngap zaw cina ni. Amen. Topan thupha pia ta hen. I pawlpi pen deninah ka tapan a gen mah banginah banga le kong pai cil pan kipat suakta pong e maw? No teng na mel uh hoih hiuhiau sia hi ve. Tua tengin hong suaktasak. Tuate i siate i siamahte a vekvua itna nei, Kha Siangtho in na sem ngiat aih cia nopcik taka nuam hi mai ei. Amen. Amen. Hih ci kong et cianga na vekpi uh hong thei khit leng kilawm khat ahi hang. Kigengen leng kithei nai, mel kei leng kilawm pian a om. Ahi hang kong et ciala kong theih ngei vive tawh kibang. I theih bel honpi khat om maw, sanggamte hi zonginah tuate Neutung paninah Tahan bangah iah unau khat bangah ka kithuahpih uh iah U Tuang Pute bang na om inah Pasian hehpihna hanginah i kithuahnate pen nuamsa mahmah. Ahi hang kong pai sima pen ka phawk giugiau thu khatin ci ni maw? Ka lungsimah ka phawk giugiau thu khatin i siate vai a neihta tawh kituakin ngai ngeungau se kai ve. Sia Lalno bang pen ngai mahmah kai ve. Ahi hang amau pen vai a nei vive hinah kikumkhawm lenah kigel loinah ei vai tek tawh i ci tai le nih ciangah tua pen kitelsiam citak kitelsiam in amau zong hong telsiam en zong telsiam i cia tu dong Pasian Kha Siangtho in na semin nuamsa ngaungau i ve. Hih bangah amau om lo pipi a a pulpit siangtho hong luahsak a hong muang siapa zong Topan thupha hong piaksak ta hen. Lungdamna a masa inah tua teng gen nuam ing. I nai dente mi zo hun om ahih maninah tua etkak kawmin za sawm ni inah Kha Siangtho nasep dan pen lamdang, lamdang hi. Tun zong sem khin ta eite sungah pawlkhat pen hih aw na zak kawmkawma na neh nono, na khitui khawng luang pongpong deuh in a omna mun pan. Pawlkhatte pen na ci khawng hong lum litlit dingin zan nitak ciang na ngaihsut na nutsiat sawmsawm pawlkhat pen nusia zo dinga tuni ciah ding hi ci. Amen. Pawlkhat ten sadah kunpawng khaini khawng pen ei mite a ding a lo thei lo khawng sakha mawk hi ve. Tuate pan siang ding hi hang. Tuate pan siang le hang cancer zong i lak pan pusuak ding ahi ve. Zu dawnnate zong siang le hang. Amen. Khantomnate zong bei ding ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Khamthei guihthei lamte pawl pen kei bang buai ngei ka cia vei pha deuh inah a thupi masa lam bangah ngaihsun pian ka cia hong gengen ing. Lai Siangtho lam i pai ma-in Pasian Kha Siangtho in na sem. Nupi na hi a, khangno na hi a, papi na hi zong, tuni hih hun man ciang tu mahmah in khamtheih guihtheih pan suakta nuam ing. Sadah kunpawng khaini na bek sungah zong om kha mah inteh. Deihtak operasi lut to leng pawlkhat pan buang nai kual tawh henten tan thei lai ding. Bangmah hi kei e, hihte lo cinah ngaihsun kha ding hiteh. Ahi hang 2015 kum Topan vision ah hong musak ahi ve. Tua mah kei bang hih lamah kunpawng thoh nih, hih lamah sadah thoh khat, hih nungah a spia pat ding khat, hih lamah pen zikhe titta fridge pana a kithoh lian a nel dikdek a cil mahmah cih dan. Khaini bang pen nam leng uih viuveu pian le cil in lim se hi ve maw? Pawlkhat pen nipi ni Pasian biakinn pen zakta zong kikhop loh theih loh tuat bilbel in Monday to Saturday pen ut bangbang. Tep ding a om le tep thei, dawn ding om le dawn thei. Tua dan a om kha zenzen i om leh tuni in Topa in hong suaktasak nuam hi. Nang hun hong tung ding hi cih pen tun hi ta. Kuamah dang en kei ning, tua pen kei a ding hi inah. Kisuang pianin zong suakta nuam lel ing na cih leng dingto nopna pan thungetna khat nei nuam hi a. Mi en kei aw. Nang suahtak nading. Kei bang tua kipat ka tate hong dam vilvel ahi ve. Tua mah hileh appointment tai kul den awm sung ciak bangbang om den kei. Innkuan sung kha damna, taksa damna, kha sung suahtakna, leitung thupha, vantung thupha Pasian hong puak dingte za a za Topa a luan nading tuizawn siangsak nuam ing ei. Ka khanggui puah nuam ing ei. Keimah ki-ap ning ei ci-in khentatna tuni inah nang hun ahih manin a nei nuamnuam le hong dingto in thungetna nei ding hi hang. Amen. Kuamah dang en ken, dingto in. Amen. Amen. Na mai vong dingpa pen tuma kum 9 kum 10 lai-in tua tawh a buai hi a, 2015 August kha 14 ni takin biakinn sungah hih danin tu-in ka tutna mun pan Kha Siangtho in deihtak hong lawngin ling ziahziah. Ka cih nading thei lo. Ka ke ka tutpa, ka tutpihpa kiangah a bangci ka le, ka cilin khawl thei kei a bangci ka le cih le, thau pian hi ve cin tuitui lel lo ding ci lai. Deih keng ka ci. Tua le ka mit ka sin leh ka mitkha bang hong om uh hiam cih leh tuilipi khat cing didi a inah, tua pan tuizawn khat hong pai in, tua tuizawn mukah tui tak keuhkeuh ka mu hi. Tua tuizawn sungah buanha, sehnel, suangnen dim inah tua tui a luan nading a tuikuang lian ta mah le a paih pen siang lo ahih manin tui tak keuhkeuh bek ka mu hi. Tua ka muh pen ka sung pan hih tui tak pen na nuntakna hi. Tu laitak kham na kisak mahmah leitung thupha kha thuphate pen bangmah zah hi nai lo hi, kei kong piak ding zah tawh en lecin. A hiang hong luang nading tui paih pen buanha dim, sehnel dim, suangnen dim ahih manin luang thei lo hi. Hihte siansuah inla na kham theih na guih theihte sungkhia in hong cih takteh Pasian mai-ah tua nitak ka ki-ap hi. Ka sahdah duhna hong bei hi. Ka kunpawng duhna hong bei hi. Ka zu duhna hong bei hi. Kha Siangtho in sem thei lua hi. Na dinna mun pan Topa in hong mu hi. Pasian mitsuan in na zongsatna ahih manin baih lo ding hi. Dente inn ciah inah an ne khin lecin duh valval ding hi teh. Zatepte khawng, kunpawng haite khawng. Ahi hang ngaihsun lehang muam khat lak theihna khut a tangsak thei Pasian ahih lam phawkin, muam khat i koih nading i kam cidam taka meima omsak lo a cidamna a pia Topa ahih lam phawk lehang Topa tungah lungdamna lian baihin tua lungdamna in hih lellel ka innkuan ah in thupha hong tun vet lo, ka cidamna a susia, ka kha thupha ding, ka lei thupha ding a susia, ken bang hang nial ngam lo ding ka hiam cin neu muhna hong lian ding a, na innsung pan tuate pai kha ta ding hi. Na khut na lamin na kidawh in Jesu min tawh thupha kong pia nuam hi. Kha Siangtho aw, nangma nasepna ka muang uh hi. Tunin hih Topa na biakbuk sungah nangma mai enin a dingte Topa nangman na mu hi. Mite in en inah tua ci lel inteh cih mit tawh zong tu laitak hih mun pan zong a en kha om inteh Topa. Ahi zongin Kha Siangtho in zawhpih ngiat in tuni a kipat nang kiang dongah siangtho nuntakna nei ding uh ahih manin na tungah lungdam kong ko hi. Hih leitungah a kibawl, aw, ka khanggui hong suse nuam, kha thupha, leitung thupha ka ngah sunsun dingte uh, ka ngah dingte uh, aw, ngah lo, ngah zingzah hong ngahsak lo a, mundangah hong heisak den, lampi dang a sial den khamtheih guihtheihte Jesu min tawh thu ka pia uh a, Jesu min tawh ka khaktan ngiat uh hi. Jesu min tawh a tung uh pan duhnate bei ta hen. Sahdah duhna bei ta hen. Kunpawng duhna bei ta hen. Za duhna bei ta hen. Zu duhna bei ta hen. Aw, khamtheih guihtheih zongsatna hoih lote Jesu min tawh bei ta hen. Topa, na tate mi mai-ah nangma mitsuan in ding ngam uh ahih manin zawhna pia ding na hih manin tungah lungdam kong ko hi. Kha Siangtho aw, nangmah kong muak uh hi. Jesu min tawh a pumpi uh a luzang pan a khemuk dong uh khamtheih guihtheih hanga cidamna a hoih lohna om teng Jesu min tawh a thak piang kik ta hen. Sin le kal le lungte, ngaihsutna khuakte, sikgui saguite Jesu min tawh a thak piang ta hen. Topa na tungah lungdam ko in Jesu min tawh thupha pianna khut sung kong ap uh hi Topa Pasian aw. Amen. Na tukin Topa in thupha hong pia ta hen. Tutung Pasian nasep pen lamdang. Kawlgam pan hiah thungen team in Topa in hong piak le, hong puak leh ministry sungah kithuahpihpih Sia Lian Bawi keyboard hong tumsak in. Sangah Lai Siangtho sang ahi zongin sangah Topa in music lam, worship lamah hong zatsak in. Topa hehpihna tawh vision hong piak a kipan ka pa Topa in vision pia in Lai Siangtho sang kipanin America om university te nih bangin hong simsak in ORU bangin zong ka sang uh pan a master mante pen Topa hehpihna tawh kum 2 master man khin MD bang kum 4 kah ding pen kum 2 bek kah dingin hong bawlsak thei mawk uh hi. Tua ciangin ah University of the Nation te ahi zongin tua dan vision te Topa in hong piak tak ciang tua munah a sem ding hong pia in ah tutung bang hih dan ah Sia Lian Bawi bang kihel theih manin ah angtanna pulak nuam ing. Topa in thupha hong piaksak ta hen. Tua ciangin ah ka paneu tanu zong ahi Topa in ah Kawlgam buai a kipat 2021 December kha Kawlpi bup deihtak kikap ding a cih pan deihtak antangin thungetna tawh kipan tua kipat thungetna buai. Pasian i sawlna na thungetna pai kong pai loh phamawh ding hi. Sum le pai nong sik kei uh zong kei le kei upna tawh hong pai ning ci-a. Hiah thungen Kim Bawi a tanu hong ding dia lawm. Topa in hong sawl amah zong kihel theih manin Topa in thupha hong pia ta hen. Tua ciangin ah Shillong panin ah Kim Bawi bel lawmte Mikangte tawh kithuah in ka nuno ka nu naunu hi in ah ahi zongin Pasian kumpi gamah 2021 Delhi ah Topa in hong sawl pan kipat pawi bawl a om nak le amau zong thunget dinga mapang dinga kipumpiak ngiat. Nong sam kei zong phamawh kei, ko hong pai nung, ko hong kithawi nung ci-in ah amau bang pen sumo tawh hong tai in nai 10 le nai 7 maw. Shillong panin ah hih teng hong pai in ah thungetna ma hong pang ngiat in thu ngetsak ahih manin amau nuta tungah zong lungdamna pulak nuam hi hang. Tua ciangin ah Delhi ah na sep nak leh 2021 pan tuni dong music lamah tangzang takin ah a leng setset Kua Hau le Khai Neu a neu nang dingsak uh neu hehpihna tawh. Kua Hau pen amah pen Naga hi in ah ahi hangah pen ei pau na gen sia kei uh, Mizo pau ei pau pen a vek a tel. Ahi hang Kawl pau zong nuamsa. In ah ka kithuahna uh pen 2021 pan tuni dong hi in ah, sanggam bangin kithuah a niam a sang tua dan in ah kithuah to khawmin a tawntungin ah siam citak siam mahmah napi in kiniamkhiat sia sia hi den kei in ah kei bang khatvei teh kisuang kik kei in ah amah zong Topa in thupha hong piaksak in amah i le a innkuanpihnu i nasep vaihawm siamna hangin ah ka tapa bang amau vanleng sap hong sik ahi ve. Tutung kong paina uh Topa in thupha hong piaksak ta hen. Amau le amau kipumpiak ngiat hong pai manin ah Topa in a siamna tawh hong buhsak ta hen. Tua ciang Khai Neu zong 2021 pan tuni dong a siamna a thatang a hih theih bangbang tangzang tak a leng setset. Tua Jet Li ka sung khawng a taika a leng ceuceu te mu velte maw. Tua dan a tangzang hi a tangzang dan. Topa in thupha hong piaksak ta hen, lungdam ei. Amen. Hih dan in ah team khat i kithuah tak ciang kha sungah zong lawhcinna kingah hi ve. Pasian nasep i cih zong pen khat kian kisem thei lo. Thungen kul, sum le pai tawh sawl zong om kul, a gen ding zong om kul in ah hih teng hih dan in kithuah takteh kilawhcing hi cih a lungdam kohna kawmin tua teng gen ning. Tuate tutung pen lamdang mahmah. I hun a pai phial zong cilbawl loh ding khat in gen nuam ing. Tutungah i speaker pa Matthias Van der Steen pen leitung bupah tu laitakin Pasian mizat evangelist minthang nih kitel le khat a pa kha ding hi. Na lamdang lam i ta leh Pasian zatna ah mi na sapteh dollar 10,000 bang a piak uh hi ve, season khat. Nungin ah David Line ah sam in ah David Line a sap, tua a sap lai-in ah bangzah ci-in a kiho teh tua a kihona bang gen ahi ve. Ahi hang hih ding vai hong om takteh ka group uh ah Zoom pen leitung bup evangelist kipawlna ah kei zong Topan kihel khuan hong pia inah, tua network sungah Pasian maipha hangin a makaipite guk lakah nga pen ka lawm hoih mahmah suak hi. Tua tengin a pen Zoom khong ka tut khop uh teh, no Kawlgam vai zong dang ministry vai bangteng nei na hiam gen dih o cih pen minute 5 khong pia kiukiu in nuam khiukheu se hi tua pen maw. Ei ngah thei lo Pasian favor hi tuate pawl. Amen. Tua leh hih Delhi vai, Aizawl a Pasian vision hong piak vai tua dan om hi cih thungen a ka pulak takteh, Sandy Jacob tu laitak e Pasian prophet ah leitung bup ah a zat, Pasian mizat mahmah nute pawl zong om in tua nunah hih pen Pasian vision hi, i sep loh phamawh ding ci lian inah tua pan amah pen za a za zawh sang hi mawk hi. Tua leh ken ci, midangte danin ko pen hong pia zo lo ding, piak zawh teng kalah nong kisun zo leh lungdam ding, vanleng sap khong no le no hong kisik vo a ci lai ka hi ve. Hotel sap no le no pia ding a ci leh hotel sap bel thei kha ngei ing ci inah, vanleng sap hong kisik ning hong pai ning ci. Halleluiah, amen. Amen. Tua leh lawmte zong tua hi leh hih thu a pian nadingin ci fundraise bawl kei. Hih Aizawl committee ah zong Pasian hong piak vision ahih teh Topan hong sawl nak leh pen ka neih man hi lo, hauh man hi lo, neih lo pipi, leitawi a kul a kul sem ding. Tua pen mi gimsak lo ding, Pasian vision pen a pian zawh nading a kei ngiat kisungkhia nuam ing. Tua hi teh ko sum le pai lam hong vaihawm ding ci-in hong kai ve ken. Ahi hang a taktakin hih sungah sanggam Mizote a million na nak tam dih ve. Ahi hang Topan na hong sawl teh kisungkhiat ngiat ding hong sawl mawk ahi ve. 2015 kum Chisan Mawngte mi 15 nunglamin kong pen hong gen khin ing. Kawlgam pan sam in cin Topan hong sawl. Kuaman hong uppih lo. Ka genna khempeuh ah no kici mawk. Ka pai nading om nawn lo. Pasian mai bek enin Topan lampi hong honsakin, tua ka pa zong om in tua laitakin sum pek khat zong om lo ahih manin ka pa maitang tawh leitong hi koi kawmin, leitawi inah kipanin 60,000 le 8,000 bei in na kisem hi. Tutung zong lawmte tawh kiho inah worship leader ding khawng i cinah tua zah tua zah si ni ei cin kihito in ken kei lam bang man tua zah hong rei ning ei cinah ka kiho pen ka kiho dan hong bang lo. Vai teng tawh team teng i zat tuamtuam ding teng pen India sum hih Aizawl bekbek a ka zek ding uh pen teng 20 kisam ahi ve. Lawmte gen. Kong pai ma ciang Topan teng 10 hong sikin teng 10 pen om lo inah Delhi dong hong tung. Tuesday ni hih tengah hong pai ding, Monday ni hong pai sawm. Tua ding ciang zong hih teng kong pai ning vanleng sap a om nai lo. Thu ngen nei ci kai ve team te kiang. Kei tawh na kithuah uh leh upna tawh a kipai hi. Pasian hong cih bek aw ngai dingin tua upna lian tawh kipai manin a val zaizai cih zong om lo. A zenzen an i gawl leh gawlkhawm ding. A zenzen lampi gei group a kul leh lumkhawm ding. A zenzen mawtaw tungah luai a kul leh luaikhawm ding. Tua na kizo hiam ci ka hi lawmte kiang. Tua a kizo tengin hong zui hi in, hong zui zo lo pawlkhat om a, ka pa a nuak ciah zong hon khat mah om. Ahi hang tuni in hong kum 10 sung Topan hong zawhpih in. Nipi ni zingsang hong tung ta, rupees teng 10 kisam committee te tungah piak ding. Inn lamah pate neih sunsun teng na pong unla leitawi un ci-in ka sawl leh leitawi zongin ngah lo. US ka theih teng hopih, ka maingap siate hopih, piang tuan lo. Nipi ni zingsang ihmu thei nawn lo, nai 3 le lang pan Topa hopihna Delhi sangin khan sungah ka lupna pan kam tuam pau in kiko inah kap kawmin Topa tungah, Topa nangman hong sem ding na hih manin lungdam ing. Ahi hang nong sep ding dan pen ka ngaihsut teh teci pan nading nuam zel sam in ci cin lungdamna khitui hong luang ahi ve. Tua leh zingsang khuang vak inah ka cih nading thei lo. Zingte thaite pai hun tai manin cin. Tua leh thungen kawmkawm leh Topan ka hopih ding ka lungsimah hong suaksak khat om ahi ve. Tua pen kua hiam cih leh i siapa hi. Sia aw, i vai pen tua dan hi. Lawmte hong pai ding, tua dan ding khawm ni ka cihte uh hong pai thei lo lianin, tua teng hi teh kikalah kei om mawk ing, tua dan hi ka cih leh, i siapan ka inn lam nadinga ka khol, Topan kha lam kha inn lam dingin kei hong muang ahih manin a met pek khat hong pial lo ding. A lem hun hunah hong pia, kei a zang hong ci ziau maw. Ka van hong zangin ka khitui tol ziahziah, siapa tawh phone kiho kawmin, sia aw, nak lungdam sam ing ei maw ci-inah siapa tungah lungdam ka ko hi. Pasian in hih dan vision lianpi hong piak takteh Abraham in Isaac a piak ding dan mahin a tawp dong mah nong zui zo takpi hiam ci-in hong kaikai hi. Crusade 37 kim bang kibawl ta. Chisan mawngte le tua ka sap lai-a le tu tung kana sum le pai vai a buaina pen phukha lai lo kai ve. Ahi hang bang tel ka hiam cih leh Pasian in na lian deihtak khanggui kilumletna, leitang khat pianthak nading revival khat a tun ding ciang vision lianpi hong piak taktakte bel promise kamciam bang ahia? Pasian kamciam luah kum. Tua kamciam i luah taktak dingte ei lampang pan a tawp dong Pasian zuih tite zawhna mah Pasian hong kalhna pen hong sin kai ve. Ni khat bekbek om lai. Pasian na hong sem. Tua le inn lampang khat in na khualzinna zai ngei. Bangbang ahi zong 2000 hong khak nuam ing ci-in dollar 2000 hong khak in ko Delhi pan hong pai ding teng ka vanleng sap uh cing lian. Topa minthan nai ta hen. Tuni dong America ka om hang paycheck cih om lo, 2016 pan. Pasian hong cihna ahih nak leh, aw Topa, sem mah ning ei ci kammang hi ziau. Hong sawl nana pai. Hong sawl bangbang sem, tuni dong Topa kisik hi. Ka silh ding Topa in hong pia hi. Ka bulh ding but hong pia hi. Ka hawl ding mawtaw hong pia hi. Ka om nading inn hong pia hi. Ka hau kei, ka kisap teng Topa in hong pia hi ci-in Topa tungah ka lungdam lua in ah, Pasian tungah teci hong pang ing. A pawlpi Topa in thupha hong piaksak ta hen. I siapa Topa in thupha hong piaksak ta hen. No pawlpi mite zong na omna mun uh man hi. Amen. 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 Na omna mun man hi. Khangnote Topa in hong zang nuam hi. Nupi papite Topa in hong zang nuam hi. Leitung vantung a bawl nang le kei hong neipa pen tua i khut sungah a omin tua tawh kalsuang leng pen i kisapna teng a hun a hun a cing denden hi. Topa minthan nai ta hen. Siapa sum tua i bat khawng no sungah hong lawng om a, tua sum ba teng ken hong lohsak ni a ci na om lo zong kiual kha mi Topa in thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin ah Thuhilhsia a lian 3 a neu 1na Lai Siangtho sim photphot dih ni. Hih leitungah a piang thu khempeuh Pasian in ama pian hun dinga a sehsa hunin a piansak ahi hi. Nang hun hong tung ding hi. Halleluiah. Nang hun hong tung ding hi. Nang hun hong tung ding hi. Thu thum tawh kikum leng ka ut hi. Khatna, Pasian in na khempeuh ama hun dingin a geel ahih lam telin ah tua tungah a kinga zo dingin Topa in hong hopih ta hen. Nihna, Pasian zia a ngak zo, tua a ngak zo nuntakna a kipuahsiam dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Thumna, na ngak zawhna munah laptohna le Pasian maipha, Pasian minthanna kimu ding hi cih thulu thum tawh gen, thugen leng ka ut hi. Tulaitak mihingte a tamzaw leitungah nang le kei i vekpi in, nang zong hi teh, kei zong hi. En hau i sak mahmah hang leitungah mihau kuamah om lo hi. Hello? Na ihmu nai kei ve ua, a bang ci maw? En in ah huate hau sam ei ciang pai in ah va dong leu cin hau vet lo. Leitungah mihau kuamah om lo. Bill Gates zong no hau sa mahmah hi hang, na pai leu cin amah hau lo. Bang hang? Aman amah sang a hau zaw khat mu leuleu. Leitung i cih pen lungkimna om lo ahi, lungkimna om lo mun hi a, lungkim nading a kizong tentan mun khat zong hi leuleu hi. lungkimna om thei lo leitung hi in, ahi hang lungkim nading a kizong tantanna mun hi leuleu hi. Nang mun ah kimu thei lo in, ahi hang mi mun en in ah hampha sa zel, hoih sa zel, huate pua tua ci sam ei ci zel nuntakna om thei gige mihingte nuntakna hi a. Ahi zongin tuni in ah Pasian in hong hopih nopna kammal in, ama kammal in bang hiam cih leh, nang hun hong tung ding hi. Amen. Nang hun hong tung ding hi. Topa'n hong hopih ta hen. God's delays are not denied. His timing always perfect. Pasian zia i cih pen Pasian in hong nial hi lo a, aman a hoih pen hong gelsak, tua ei hun ding hong tun hun pen a hoih pen ahih lam i phawk gige ding Topa'n hong deihsak hi. Amen. Pasian in na khempeuhte ama hun dingin ah a gelpa ahihna bangah kilang hiam cih leh, Habakuk a lian 2 a neu 3na ah, hih thu a tun nadingin, hih thu a tun nadingun hi pah nai lo ahih manin lai in, ciamteh in. Ahi zongin hong tung baih ta ding a, kong lah khempeuh a manin hong tung ding hi. A tung hak tawh a kibang kha ahi zongin ngak keikai in. Ka seh hun a cin ciangin hong tung takpi ding a, hong zekai lua nawn lo ding hi. Pasian in gel. Sanggamte, mihingte in i ut hi leh bel, i lungsim ah i gel danin piang datdat dingin tua tawh leng zatzat leng ki-ut ahi ve. Ahi hang tua dan hi leng Pasian kisa phial ding hi mihingte pen. Hamsa zek ding, khatveite lawhsam ding, khatveite hong dam lo ek mai ding. Tua kawm pan Pasian hoihna ciam vilvel a, i dam loh ma sang, i hamsat ma sang, tua hamsatna kawm ah Pasian hoihna a lianzaw i muh pen Pasian in hong deihsak ahi lo hang, a hun a tun nadingah a gelna khat hi. Topa'n hong hopih ta hen. Tu laitak na nuntakna ah a mai la nawt thei lo, a nung la pai thei lo, hih munah a tangdan na kingaihsun kha hiam? Tua dan om kha ding hiam? Topa'n hih message pen limtakin hong pia hi. Na nuntakna a mai la pai thei lo, a nung la kin thei lo. A diakdiak Kawlgam pan a paito ei a tamzawte a dingin, i gamvai in i unau innkuanpihte tawh kikhen, i inn i lo bang cihcih zong tel nawn lo, i lung la himawh, mailam ah kipai thei lo, nunglam ah kipai thei lo. Ahi hang a sawt loin ei hun hong tung ding hi. A sawt loin nang hun hong tung ding hi. A sawt loin no innkuan hun hong tung ding. Topa'n hong hopih ta hen. Lai Siangtho sungah Pasian i hopihna a hun a ngak zote nuntakna themkhat lungngai leng ka ut hi. Joseph nuntakna en dih ni. Pasian in hopih, mang pia, mang thupi mahmah pia. Tua mang hangin a unau sanggamten zuakin, a zuak zawh kum 13 a ngak khit teh ama hun cing hi. Topa'n hong hopih ta hen. Noah Pasian in hopih hi. Kum 100 val khit teh Pasian in hopihna ama hun cing hi. Topa'n hong hopih ta hen. Gideon Topa'n sam hi. Topa'n hopih hi. Galkap 32,000 tawh om laitakin Pasian in 300 tawh khepsakin ama hun Pasian zia kilang hi. Tu laitakin na omna mun nuam na sak loh hang, na omdan mun, na nuntak zia nuam na sak loh hang, a hun a tun nadinga tua a phukha na hi. Topa'n hong hopih ta hen. Amen. Amen. Topa kammal khutte bekin hong ziahziah muak ni. Halleluiah. Halleluiah. David in Pasian sathau nilhna a tungah a tun kum 15 a pha kimin tunga, kumpi ahih nading kum 15 ngak mawk hi. A hun a tun nadingin Pasian zia pen ngak kul a, ahi hang tua a ngak zote a dingin Pasian zia pen tung takpi hi. Topa'n hong hopih ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Topa'n hong lah tampi tak omin, hong sepsak khit zong omin, sep lai ding zong om ahi ve. Kawlgam bangah mun 17 ah 23 vei val crusade ka bawlnate uh, 2015 kumin Topan mangmuhna tawh hong muhsak ahi ve tua pen. ZBCM Tulsa ah Tuiphum biakinn ah tua Pasian hong muhsak vision-te ka gen leh kuaman um lo hi. Kawlgam ci kei lecin bel uphuai ven a, Kawlgam ci mawk cin piang ken teng ci mawk uh hi ve. A hiang a mai kumte a lampi ding Topan hong bawl ahi ve. Antan thungen a ka paipai le ka thungetna munah leitung bup ah evangelist Pasian mizat khat Topan hong puak. Kawlgam kha guk sung bang pai nuam in lawm nei lo a thungen ngen nuam, tua thungen dinga thungetna munah a pai tua tawh hong kituaksak mawk ahi ve. Tua ka nung pan hong mun, "Hello brother, kua pai ding na hiam?" hong cin. Kei pen tua dan tua dan hing, thungen a om ing ia, ka antan zawh ni li pha ta hi. Kawlgam ah Topan tua dan vision hong pian tua dan sem nuam, ka sep dan ding sem thei keng ka cih leh lawmpan bang ci. Kei zong Topan tuma kha guk lai-in hong hopih. Semkhawm leng ut ing. I paikhawm ding hong ci mawk ahi ve. Tua pa pen a min Daniel King hi-in ah, tua pa tungtawn ah tun tungah i speaker-te bang tawh kithei kha ka hi ve. Amen. Tua Daniel King hanga ka masuan ding pen hong kihong hong kihong in ah, leitung bup ah mission organization a lian pen nangawn ah Topan hong puak in, YWAM bangah Central Asia makai core team bangah Topan hong kihelsak ahi ve. Kum 9 kum 10 a sem mivom mikangte in a hanciam mahmah uh position khat pen Topan kei kha 9 sungah hong pia mawk hi. Topa i muan ngam takpi a, Topa sungah za a za, Topa na zia le na tong ci-in ah thungen i ki-ap zawh a, Pasian i ap ngam takpi leh den ka tapa pan a gen dan man, Topan mawhpuak la zo lua hi. Tua pa tawh ciahkhawm. Kawlgam ah crusade khat veina bawl. Kha Siangtho nasepna om, dam lote dam ziahziah. Mi leng tawh kisawnte khong pai velvel. Khamthei guihtheih pan mi tampi tak suakta. Tua pan kizom to, Topa hong lah dan man mun thum ah kibawl, mun nga ah kibawl, mun sagih ah kibawl, thakhat thu ah. 2020 Covid ma deuh bang Kawlgam ah mivom mikang 320, 360 ciahpih ka hi ve. Phuaih khat. Kawlgam a tangthu ah mattan tenna om lo hang Kawlgam tangthu ah group khat ah tua dan om nai lo ding ahi. Tua a pianzawhna pen Pasian hang hi a, nang hun hong tung ding hi. Nang hun hong tung ding hi. Na innkuan hun hong tung ding hi. Oh, na mimal hun hong tung pelmawh ding hi. Tua hong tun nadingin Topa aw hong tung ding a, tua Topa aw pen lai-ah atkhia in a hun hong tung baih ta ding hi. Tua na at kammal Pasian hong hopihna pen na tate ah pulak zelzel in, na innkuan nuntakna pulak zel in. Tulsa bangah Topa hong pulaksak pawlkhat om ahi ve. Nitak sima ko ka innkuan bang thu ka nget nak uh leh vantung thungetna tawh khum, tua khit teh bang ci, dam zo. Keep sing, stand it, say it. Ngaih deuh in, ngaih deuh in. Amen. Dam zo, pil zo, hau zo, leiba lo zo Jesu hangin. Pulak ngiat. Tua pen ni khat a a tawm pen nih vei ka inn sung vok ging. Zingsang khat lawtte bang ci, kongkha khong vengte mivom mikang hen, kei bel awng beubeu lel ka hi ve. Awlmawh vet lo. A nungta Pasian tawh kiho nai cianga a za lian pen, a neu pen, a vom a kang ci awlmawh lo. Pasian thu ahih nak leh a lian lua cih mah om lo. A lian pen Pasian bek hi in, ei a dang tek a kibang. A za lian bibu dan khoi kingaihsut teh poi ahi ve. Kiuh bak ding a hoi a tuate bawl pen. Topa nong hopih ta hen. Pasian otna deihtaka pahtawi. Dam zo, hau zo, leiba lo zo Jesu hangin. Tuate khat behlap lai ka hi. Millennial innkuante hi zo ci, tua zong behlap ka hi. A hun hong tung ding hi. A tung nai lo in, tung dekdek ta hi ve tua pen. Amen. Gam 42 bek pen hawm thawh lo lai. Passport bu nih bek bei pan ahih cianga, a bu thumna hin ka passport bu pen bu 10 banga sah dinga vision a kikoih khol ahi ve. Kei a ding bekah piang hi lo in tua pen nang zong na sungah a suak hong om ding ahi ve. Nupite, hello, na tate a dingin khangnote, na sungah hong suakte lai-ah at inla pulak khia zelzel in a hun hong tung ding hi. Piang dekdek ta ding hi, sawt nawn lo ding hi. Topa nong hopih ta hen. Ahi hang Pasian kammalte pen Ngak kul hi. Man piak kul hi. Ahi hang tung dekdek ta ding Topa'n hong hopih ta hen. Nihna, Pasian zia a ngak zo dingin kipuahpha in. Hi mawk ei. Isaiah a lian 40 a neu 31 ah bang ci hiam cih leh, ahi hangin Topa a ngak mite a tha uh dim kik ding a, muvanlai bangin kha tawh lengto in, amaute tai napi un tawl lo ding uh a, amaute lam pai napi un gim lo ding uh hi. Topa ngakin tua ngakna sungah a lungkim mite hi ahi pen. Halleluiah. Halleluiah. Topa ngakin tua ngakna sungah lungkim mite, a phunphun lote. Israelte zong phun hat lo hi ciangah kum 40 a phun uh ahi ve. Sun le zan khawng a phunphun nuam lote phunphun lo ding. Kum 40 khawng phun leng nak baih lo dih ven. Khatvei kiphun kha zong nak baih lo hi ve maw, innkuan khawng. Kum 40 phun kawma kivialvial ding bel ken ngap vet lo. Topa a ngak a muang, lungkim taka phun lo a ngak mite a tha uh dim kik ding. Hau ngei ciang bel hau kik ding. Lawhcing ngei bek hi lo, lawhcing kik ding. Dam ngei bek hi lo, dam kik ding. Halleluiah. Na gei-ate tua aw za kha lo ding, a lusu pianpian khawng om leh Kha Siangtho in na sem maw, tho sin ci sin aw. Hello, hello. Hey! Hey! Hello! A tunga pawl, a tunga pawl, a dung lamate. Hey, i phungte kimanghilh bawl phot in. I Topa liansak ni. Ci leng kisuangsak. Phung khoih vet lo hi a, inn tung lamate zong thu ngai mahmah, Topan thupha hong piaksak ta hen. Mun dang ka paina pawlkhatah a nung lama tute biakinn a kikhawm nawn lo dan kha kingaihsun in, independent a la khawng om ahi ve. Biakinn nunglam khawng democracy la la lo ding na hi ve vua. Biakinn na tun nak uh leh a dang agenda dang om lo. Pasian phat ding, Pasian aw a kipulak zahzah pen kha sungah la setset ding. Kei a ding hi ei, ka innkuan a ding hi ei, la setset ding. Biakinn pai lusu, inn ah om lusu. Bang ci ding? Mawk peuhmah. Muvanlai bangah tha dim kik nadingin i ngakna sungah kipuahphat, kihahkhiat kul ahi ve. Muvanlai cin tha dim kik cin, ahi hangah bang hangah tha dim kik ci pen a process om zel hi guai. Ngak kawma pen phun lo dingin Pasian muanna tawh phatphat ding. Amen. Pasian hong muangsak lo dinga a tuamtuam a omte pen kha sungah sian suahsuah ding. Muvanlai in zong a kha a lui teng pen a hun zui a, tukhia, tukhia. Nilumawi kawm tukhia, tukhia, a kha thak pawlkhat bawl. Tukhia, khia, a hoih lo teng. A tawpna teh, teihtak thahat takah a len theih nadingin a kha a thak dim kik. Topa'n hong hopih ta hen. Topa muang cin, ngak cin, ei innkuan mahmah, na pa uh zong a bangci deldal hiam, na nu zong thungen pai cin, nitak na uh ciah den kei, hong ciah leh lah an min nai lo, hang den kei, a bangci hiam ci lo ding. Pasian sungah lungkim ding. Amen. A hoih lote pen singkhia ding. Damlohna khong pen ei a dan a kipsaksak lo ding na hi ve ua. Hei, kei bel ka luzang pan ka khit ka damna mel om kei, ka guh ka tang nak e. Thu hong kingetsak leh zong ni khat zong khan zo keng, a bangci hiam, za Topa i lek siavuanten ka natna mahmah mu thei lo, kei bel bangci mawk ka hiam. Pawlkhat nupite natna a gen dan nak siam hi ven, kam tuam pau sang nal zaw lai. Tua dante pawl met bawlbawl lo ding. Tukhiakhia ding. Hey! Hello! Nang hi ve aw, tua ka gen pen nang. Na gei-ate kiangah tua nang a hi na ci aw. Na kikawk ciat le vo, tua bel nang a hi na ci vo. Amen. Tua ahih manin ah Pasian ziah ngak zo ding Topa'n hong hopih ta hen. Tua kha thak Topa'n hong piak khit teh tua kha mah tawh lengto ding. Lengto bang hang ci sese i tam guai. Muvanlaite pawl maw, an limtak a nek khit uh teh tho nengneng pawlkhat in bawm in ah. Tua tho neng a bawmte lungno pawlkhat pen muvanlaite tungah om ahi ve. Tua om pen vasa pawlkhat in duh ngawh pian. Tua vasate lakah a san penpen koi ciah va-ak. Va-ak bang pen hat lua. Duhngawh pian. Muvanlai tungah om pen duhngawh pian. Pasian sungah tha la dingah na kipat a, na khaluite khong na tut khiatkhiat a, a lengto ding na kipat lian leh va-ak pawlkhat in duhngawh pian ding hi ve. Hong bawh sisip ding. Hei! Hei! Nidang a gensiatna khong ngah ngei pha lo in Pasian nasep ding khong kipat lingling takteh na veng na pamte khong in hong gen pian ding ahi ve. Na mai bong ding diau lo pa zong na kankan leu cin gensiatna a kituphahphah hi lel ahi ve. Zuakna, min dai theihna tuamtuam teng a kituphahphah hi lel ahi ve. Kala-o khat a nei pan a pi khat lui sa, teek sa lo ta hi cianga thah ding a la it lua in a tawpna hih pen bang cih ding ciang ngaihsut teh lei hing vuh ning cin. Tua a lei hing vuh sawm in ciah lei sai a vukvuk uh leh tua kala-o in bang na ci, a vuk masasa na singkhia ziahziah. Singkhia leuhleuh. Singkhia leuhleuh. Hei! Hei! Singkhia ziahziah. Tua teng pen a tawpna ciang khe tawh sik den in kivuk thei nawn lo. A neipan zang kik. Tu laitak kha tawh lengto dingah kipanpan. Nang hun hong tung ta. Lento kipan lemlem pana lawmte pawlkhat va-ak nam om se ve leitungah. Tua va-akte pen amau le amau lungkim thei ngiat lo cia mi bekbek mu den. Vom bekbak. Hei! Va-ak hi kei o lawm na ci o. Va-akte in an lim ne lo hi na ci o. Muvanlai tungah tua muvanlai kham neng a nam themthem a bawm lungnote duhngawh hi zen ahi ve va-akte. Va-ak kuamah ut lo. Va-ak pen maitai thei lo, vom bekbek ham sunsun le zong mi khasiat nading bek. He! Ah! Eh! Hoi! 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 Topa nong hopih ta hen. No pawl zong pau ci. Va-ak phuai hi lo muvanlai ah. Nang hun hong tung ding ta. Nang hun hong tung ding hi. Na hun tung ta hi. Sawt nawn lo ding hi, Topa nong hopih ta hen. Halleluiah. Muvanlai in pen lawmte i saipi tai kua pan paisuk uite nak ziahziah saipi in ngazuh sai vel lo a ci dan a. Hoi, hoi, hoi. Muvanlai pen va-akte pen ngazuh sai vel lo. Lengto tite lel. Sang a tun takte va-akte in tat nai nawn lo i cia amau khawlbawl. Hei, hei, hei. Va-ak pawl pen sawt zo lo leuleu ahi ve. Milam sunsun, midiang sunsun pawlkhat khawm le huah maw, a tua ci pawng sawt khawm kei te khal nih khawng. Huah ci ziau ding, siate om sung la sa nuam den kei, teci pang nuam den kei. Mahmah ka din zong sa suk mahmah zen mahmah. Na en gige uh kal nih zong khawm kei te. Ding nen lan teci khawng pang. Kham thei gui thei pan kikhel ding khawng ci. Hello, hello. Va-ak phuai a om kha lo ding Topan thupha pia ta hen. Hei, hei, hei. Nuam hi. Muvanlai in a lentohte bang ci. Tai napi leng napi gim nawn lo. Lungkim hi ngiat lo. Leitungah lungkim loh nading a om phial zong, i deih danin a piang lo ahi phial zonga lungkim thei hi lai ve. Tutung crusade bang pen a nitak khatna bang ho sang thei hi ven ta cian hi ci bilbial a. Kipan ding a mun pai state pen vision dan kibang lo. Lawmten pi 7 a na lam. A bawlung kuan tawh kikhai lo amah ciah hehpihna tawh pi 2 le lang khiam ni ci. A nasemte zong sun le zan a sep kei ciang committee zong a na ta. Kei vai leu lo Topa lahna ka tel le pen a kisep masiah ngak tentan. Ngak. Ngak. Tua le Pu Lal Than Kim a, amah le Pi Mawi me, hong kikumkum, kikumkum in a lamte sam in ah zan thapai a lawmte sem kik. Pi 2 le lang khiam kik. Khat veivei teh Pasian hong sawlna muvanlai banga nungtatna zong a nuam den ci khol lo. Zenna, hamsatna, a tuamtuam hehpak theih nading, lungkim loh nading pen om den kei leitung ahi ve. Ahi hang tuate pen muhdan a siam ding a Kha Siangtho in hong heisak ding. Tai napi in gim lo ding. Topa'n hong hopih ta hen. Tua ahih manin Pasian zia a ngak zote nuntakna, tua nuntakna hong om ding ve, muvanlai. Va-ak hi lo. Pasian zia a ngak zo lote nuntakna va-ak om ding. Va-ak pana a piang limlim pen nek theih kician om lo. Lai Siangtho sungah kua om? Abraham le a nasemnu. Ama suan le khak pana piang teng sim theih om pha lo hi ve tu dong. Israel-te a dingah a sualkhop ta vuah piang den hi. Nang le na khanggui va-ak ahi lo dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Nang hun hong tung ding hi. Nai ta ding hi. Sawn nawn lo ding hi. Thumna ah, na ngakzawhna munah Pasian laptohna le Pasian minthanna na mu ding hi. Tulai Zomite nuntakna khangthak le a diakdiakin i minam sungah minthan pak nopna pen nasia lua. Pawlkhat pen minthang nuam lo ciah a puan khawng suah dekdek a lam daihdaih ahi ve. Bang ut? Minthan ut. En, a pho zawh minute 10 nei ta cia, mi bangzah laih pia hiam? Kuan hong share sak hiam? A zingsang teh thoto thu ngen man nawn lo, en leuleu, mi bangzah view. Huaten zong like pen hong, huaten zong like pen hong. Ken zong next time. Lawmten hizah lai leh a khat bawl kik le lo ni, themkhat tua na bel a sexy zaw deuh in. Hei! Hei! Ngak lel ding e. A nang hun hong tung ding. Hello. Pawlkhat pen a bang a le, a la khawng tu laitak bang om in ah, a bang a, bang a, bang a, bang a, bang a, bang a le, bang a cih khat nei ve aw, tu laitak khangno ten bang a a min. A puts, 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 bang a. Tua lai khat hi lo ia mete. Hei, hei, hei! Gen Z pawl bang ci, Gen Z. Generation Gen Z maw. Tu laitak pen lawmte leitung a nasia luai mai, leitung kiu khat le kiu khat a lungsim a vak ziahziah. Ngak a cih om pha lo amau sungah. Hello, khangthakte. Topa'n a ngak zo ding hong hopih ta hen. Peter masa lian 5 neu 6na ah, tua ahih ciangin a hun a cin ciangin Pasian in note hong pahtawi nading ama khut vanglian nuai-ah na kiniamkhiat un. Pasian nasem in Topa'n hong sapcilin, hun ka ngetnget leh ngah zo vet lo. Nak nop hi ven. Tulsa pawlpite teci pan nading ka nget leh ka ngah zawhna om mel lo. Kei zong khasia nuam pian. Topa nang hong sam ci-a na thu kigen nuam mahmah, gen nading om lo, amau a bang hi tuan hiam? Pasian ka kiko to geikai. Topa, nang pawlpi hi lo hinteh, nang hong it lo hinteh, a ei a kipiang thaksak lo dan hi ve. Huaten hong sang nuam lo, Topa, kha zia tel lo hi. Kha Siangtho let khan lo hi. Topa'n ngak, nang hun hong tung ding hi. Ngak, nang hun hong tung ding hi. Kum 10 hong cing ta. Topa'n ka pulpit zaisak semsem. Gam 40 le gam nih ah Topa'n lawm le gual hong pia. Gam 60 ah a gamza kimah lawm le gual Topa'n hong pia. Ngakzawhna munah laptohna le thupha om den hi, Topa'n hong hopih ta hen. Halleluiah. Topa hong hopihnate pen a hun tu lian laitak hong tangtun pah lo hang, nai tai manin na ngakzawh leh tua munah laptohna le thupha om ding hi, Topa'n hong hopih ta hen. Kumpi David sathau nilhna ngai ve. Kumpi te kinilh hi kiukiu mawk. Tulai kei a kipan ei pawl hileh, hih lama pawlkhat, hei, kei kumpi ding kei, no pusuak vo, hong kumkhia vo, a ci nuam ding pian pawlkhat om kai ve. No zong hi lel nu cian hong et dan uh. Hei! Hong muang pian lel ing. Tua dan kiom thei maw? Heng kumpi David in tu cing veve a sep ngei sem. Nga kai ve. Hello. Pasian a piak amah hi professional ahihna pen bang? Lai-a tumin Pasian phatphat omna munah a pulpit pen gamlak, a parihtat pen tu, singkung singteh huih, tua teng parihtat a nei masa hi. Ei pawl pen zani a piangthak tuni parihtat 10,000 khawng nei leng ut pah. Hello. Mai ing kipia kei le kha sia nuam, kha zia tei kei uh. I siaten kha kankuat. A lamdan uh zong man kei. Hello. Ngak ding hi hang. Tu laitak bang ka pawlpi uh na dong leu cin kei sia hi lo. Siate sawl tangzang a om kai. Midiang sem uh cih leh sem lian. Sawnglam na len uh cih leh lian lian. Tansianyi na bawl uh cih leh tansianyi bawl. Salom ah. Delhi pan hong tung thak pawlkhat bang hong ki-ap in, sia nang panmun khat bek kipia lo mah bang ci dan hi a. Panmun ka ngah uh bel bekin. Hong kisawl bangbang sem leng i panmun zai semsem ka ci ve. Hello. Hello. Hong kisawl bangbang aw aw ci ding kiging leng i panmun gol bai ve. En pen pong cetca ding ina. Sia Reverend Doctor Hih lamang tu o khawng kici leh ut pian lai. Tutna khawng kituam piak kei leh khasia nuam pian. Ngak lel ding. Topa'n hong hopih ta hen. Pasian in a hun a cin ciang hong pahtawi theih nadingin kiniamkhiat ding. Pasian in no mai-ah a koih mite pen zahtak theih zahzak ta ding. Hello. Topa'n hong hopih ta hen. Leitung bup ah guanam ah a minthang Sente gua. A guatuai zong a lim, a gua ngiat ah zong sing khawng a tuamtuam hih sualna lengah a bual uh gua lakah a tam man pen guate pen bang danin piang hiam cih leh, kum 5 sung leinuai ah a guadawn pen ki-ip umcip hi ci tua guanamte. Tua kum 5 sung a ki-umcip khit teh lei-ah hong pusuak lian leh kal 6 sungah pi 90 pha ci mawk hi tua guate pen. Hello. Pasian sungah, Pasian hong koihna munah lungkimin, tua lungkimta na ngak zawhna munah a hun pen a bei tawh a kibat hang, tua na ngak zawh Pasian hun hong cin takteh kal 6 sunga pi 90 phakna, Topa tunpihna, Topa kalsuanpihna pen na nuntakna hong kilang ding hi. Halleluiah. Halleluiah. YWAM ah 2017 kum bei kuan, 2018 kum masa in a pai. Tua mah pen evangelist a kalsuan Kawlgam khawng ciah in mi 5,000 mai khua thu gen tai ciangah pen i lungsim khat ah kei zong sia khat hing cih dan khat om pian e. Tua leh YWAM tun takte bamten welcome to YWAM hong ci lian. Discipleship training bang tawh kipan. Ei pen Pasian thu sin ding, Pasian thu gen ziahziah ding cih tak leh lawmten ni khat a nai 2 ta nang semsak. Ko messenger pawl le ministry ding a kipumpiak pawl pen lawmten hong muang pian hiam pai vo cin. Dailen buk lam hong paipih. No na duty uh kha khat sung hih building bup toilet a kici teng siangsak ding nisim ci mawk. Ei. Pasian thugen missionary dingah kikuan Topa. Maih tawi den ding kisak le nak hih kei ve ci, ka maih uh pen nak maih lo. Kian gige. Tua kong kam tuam pau. Hosha, reshe, reshe, re. Horabashe, de, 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 she. Tua dan khawngin nawt kawm leng siang baih zaw deuh lai ve. Tua leh tuang kilaih leuleu, gate cing o ci leuleu. Zingsang nai 5 le lang tho in ah mi campus ang pai ding teng pen a kat pua teng pua lo teng sit a om kul leuleu. Topa, kum nih kim bang Kawlgam ah vision tawh pai crusade kibawl ziahziah. Topa nang dam lote hong damsak, min hong sia hong ci. Tun ka paina a khial maw le ci ngaihsut pian hong om ahi ve. Sia hong ci kuamah om lo. Brother Do, come this way hi lian. Kizahtak sap duatduat ci om lo. Huai huam pen tua pan a lawmten train cih takang train pai ta. A tuama pen necktie khawng nuam i sak pian ahi ve. Reverend Doctor cih khawng hong kisam le a ki-ut pian ahi cianga a doctor koi lam a kingaih thei ding hiam cih khawng a ki-en en pian ahi ve. A tuama maw. Tun bel Pasian zia ngak cih tang ngak zo nia thu ngen ngen. Qualify cih lo ahi maw. Upna sungah nisim laivuan om den. Zo khin ing cih thei lo Jesu kiang i tun mateng hanciamciam kul ahi ve hih pen. Hih lamah ahi lo lam na khat lo kei ahi cianga a hoih lam pen hih ngaungau det kul. Lungduai ding kisin sunsun. Thu ngen, an tan ngen, sa nih nih bang kam tuam pau kei nitak ahi. A zingsang te i ta teng hong kithawi in man thei lo. Biakinn pai ding, na man ta uh hia? Tan nungak dekdek khawng na neuh le thei ding na hi ve vua. Halleluiah. Halleluiah. Khatvei kithawi kilaih ki-en. Hong pai khedap gingtai kithawi ta, man pai thei ta ding. Lungkim lo khatvei lut kik kilaih leuleu. Hei, piang thei ta in cei, ei, hong pai kei ta. Lut kik leuleu. Sagih vei khawng kilaih taktak uh teh baih lo ahi ve. A puanciak phadawm, a meikat kizep dan khawng, a mitkhu khawng uh bawlkhial in a vom veivai khawng om cianga a tua phiat kik uh teh ahi ve, a hamsa. Hei! Numeite kizem, kizem khial vang lak phiat kik pen tui a phiat uh hak la kampak duai cia khuat ci ta khuat in a man ai cia ci kei na. Hei, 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 hei. Ngak kei. A zan i tak a Topa, oh, sinduai nang pia Topa, sia de, de, de. Piang lo ha dente. Kidawm e wa ka ci ve. A bang ci mawk dai vua. Zan i tak ve a kigen na puan sil ding uh tua cil ka ci ve hi ta hi ve. Mawtaw tungtung. Nuam taka pai khawm ding kim lai. Deldal deuh. Bang ci kiden kei mahmah. Kinawh cia. Man thei lo den kei a bang ci maw. Sinduai na ding teng bei biakinn tung. Upa le sia teng biakinn mai na ding zihziah. Nektai tawh khoh tawh na maitai kei uh. Hei, no innkuan bang ci ni? Na senpi uh hia? Hei, senpi mau hi. Hi sungah. Nuisia hi sungah, hei, hi sungah ben. Dol, dol, keu a bang ci tua tan. Hoi, hoi, hoi. Ken tua ci lo kai ve. Khatvei tate teng ka nung a pai. Ka siaten senpi mawng ci. Senpi kei ung tuni. Pa tavuan pen zo pha kei veng aw, ka sinduai nan tawk kei. Thungetpih dih vo cin siate pawlkhat a khan vua samin thungetna khan kai ve. Ngak a cih khawng baih lo dan. Sinduai ding kisin sunsun leng lungtom nading vive aw. Leitung pen. Ka tate kiangah hong maisak bo, na pa uh pen pa cing zo lo hi mawk ing ei ci. Ka thum leh ka tapa pa bang a khitui dai in ah hong kap keng, pa tua zong kei khelhna hi ing cin. A khial ding ka khitui uh leh hong lem bilbel. Innkuan sung hong a khial nuam khitui uh leh a lem hi in, a man nuam khitui uh te puak zaizai. A eu tawh un tawh bek a ding zaizai thei maw. Tua ahih manin ngakzawhna munah Pasian laptohna le Pasian thupha, Pasian maipha om den hi. Topa nong hopih ta hen. Amen. Tua pen minthanna tawh kizom hi. Kumpi David, lai-a lasa, lai-a tumkawm lasa. Pasian zia ngak zo ahih ciangah a sathau nilhna hangah kumpi inn tung masa hi lo ahi ve. Pasian piak a siamna tawh Pasian phatphatin tua tungah Pasian zia le tungah lungkimin Pasian a phatphat leh a hun tung mawk ahih ciangah, hei, sathau nilhna hi loin a siamna Pasian in a tungah a koih tawh Saul tungah khaninte hawlkhiat nadinga kisam mawkin kumpi inn tung leuleu maw. Kumpi a sem hi nai lo. Hello. Nang hun hong tun ciang maw, Mite i a timat hong piuhna, mite hong sapna ahi masa lo. Pasian in na sungah a koih, a hun tun ciang a kilangkhia ding pen hong kilangkhia dingin kuama sel theih lo a, mite mai-ah thupha le pahtawina minthanna Topan hong ngahsak ding hi. Amen. Roma lian 8 a neu 28 ah Pasian a it mite, a geelna bangah a sap mite adingin na khempeuh Pasian in a hoih lamin a piangsak hi ci. Pasian a it mite, a geelna bang a sem dingin a sap mite adingin. Hello. Hih ei lai-ah pawlkhat ah Pasian in ama it mite adingin ah na khempeuh a hoih lamin a piangsak hi kici ziau hi. Ahi hang hih pen Manglai pan kong lak in, Pasian a it mite, Pasian in a geelna bangah a sem dinga a ki-apte tung panah King James te pawl bang pen limtakin ah a original verse en leng pen mang vet lo, ei a pakhat veite dau thei ahih cianga tua a sapna bangah a sem ding a ki-ap mite khempeuh tungah na khempeuh Pasian a hoih lamin piangsak. Hello. Na ngakzawhna munah Pasian laptohna le thupha om ding hi. A hoih lo ding tawh kibang nangawn pen Pasian a hoih lamin hong heksak ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa pahtawina nah i vekpi in ah dingto ni nah. Tuni a i thuzak pen nang le kei adingin na mimal ading ngiatin Topan piangsak nuam, apply nuam ahih manin ah i nuntakna ah kei ading ngiatin la ning. Tua ka thuzak pen Pasian in na khempeuh ama geelna sungah koih hi. Ama tungah ki-ap ning, ama zia ngak zo ning ci-in a ki-ap zo dingin Topan hong hopih ta hen. Pasian zia ngak zo dingin ah kipuah ngiat in ah, a thumna tua i ngakzawhna munah Pasian laptohna le thupha le minthanna a kizopnate a ngah dingin mimal kim Topan thupha hong pia ta hen. Biakpi in ah den a i la, i worship la, ka pil man hiah, ka pil man. Bang a, ka pilna hang hi lo, ka siamna hang hi lo, a ci pen mite. Tua pen i vekpi in sakhawm in ah thu ngenkhawm leng ut hi a. Khamtheih guihtheih pan ahi zong, damlohnate pan ahi zongin Topan a suakta ngiat dingin hih mun pan hong ciahsak nuam hi. Denteh damlohna tuamtuam hong thu pia ding hi a. Pawlkhat bang pen mit thak den in ah mangphial dan ah a buai pawlkhat om nai ve maw. Tuate hong Topan hong damsak ding hi. A damsa ciah ding hi teh hih mun panin. Amen. Pawlkhat khetulna khawng, zakonna khawng na omna munah na kidawi in Topan hong damsak ding hi. Zingbang lai tua lenna, ginbang zingsim lei-a, khuavak Jesu sun ni bang hong tang a, lungdei teng bang cimna, vanto khong tuang nusia, i thuai lote itna tui hong luang lai. Ka pilman hang hi lo, ka siamna hang hi lo, ka itna le ka hoihna hang hi lo. Itna in maisak zo, itna in siangsak zo, itna in siangsak zo, itna in siangsak zo. Pasian ta ding Jesu, Pasian ta ding Jesu si tawh kim zo. Topa ka huh tawpna lo pha phan ni, nong itna lian bang tawh ka teci dia. A lamdang sisan bang kiang tawh hong thoi hi. Ka kisa theihna tua sisan bek hi. Hun le kham hang hi lo, hun le kham hang hi lo. Nuamna taktak, nuamna taktak, Jesu lo buang om lo. Jesu sungah hau zo. Guai a ken sapna dang nei nawn lo. Topa ka hu tawh na dong phat phat ni, nong itna lian bang tawh ka teh thei dia. Lamdang sisan vanglian tawh hong thoi hi, ka kisam theihna tua sisan bek hi. Pil man hang hi lo, ka siamna hang hi lo, ka itna le ka hoihna hang hi lo. Itna in maisak zo, itna in maisak zo, itna in siangsak zo, itna in siangsak zo. Pasian ta ding Jesu, Pasian ta ding Jesu si tawh kim zo. Topa ka hu tawh na dong phat phat ni, nong itna lian bang tawh ka teh thei dia. Lamdang sisan vanglian tawh hong thoi hi, ka kisam theihna tua sisan bek hi. Sanggamte, tuni Jesu sisan hangin tua sungah na khempeuh a cin lam Topa in hong musak ta hen. A hun hong tung ding hi. Jesu in sem khin ta hi. Na sungah Topa thu hong koih khin ta hi. Pawlkhatte na cidam nadingin thu hong tun khin ta hi. Pawlkhatte na lawhcin nadingin thu hong tung khin ta hi. Pawlkhatte na tate nuntakzia ding thu hong tung khin ta hi. Tua thu limtakin kem inla, pulakkhia inla, atkhia inla, a hun hong tung ding hi ta hi. Sawt nawn lo ding hi. A sawt loin na damna na mu ding hi. A sawt loin na daupaina na mu ding hi. A sawt loin Topa hoihna thak na mu ding hi. Tua in Topa nasepna ahi hi. Tua in Topa nasepna ahi hi. Topa ka hu tawh na dong phat phat ni, nong itna lian bang tawh ka teh thei dia. Lamdang sisan vanglian tawh hong thoi hi, ka kisam theihna tua sisan bek hi. A lamdang, lamdang sisan vanglian tawh hong thoi hi, ka kisam theihna tua sisan bek hi. Mit tawh a buai, mit sung sa theihna, khuamuhna mang milmilte, na khut na mit tungah na nga in, Topa in damna hong pia ding. Topa Jesu, nangma liamma hangin damna ka pulak uh hi. Jesu, nangma liamma hanga damna ka ngahna uh ka pulak uh hi. Hih munah Jesu min tawh piang ngiat ta hen. Oh, mit tawh buai mite, Jesu min tawh na mit uh kihong ta hen. Mit thakte Jesu min tawh dam ta hen. Khuk, zakon, khetul, khemalte, na thei in a om a buai mite, na khukah na khut na nga in, Topa in damna thak hong pia ding hi. Tua na damna pen na dam paisuak ding hi. Jesu min tawh khuk natnate, zakon natnate, khetul natnate, khemuk natnate Jesu min tawh dam ngiat ta hen. Jesu min tawh dam ngiat ta hen. Kawng natnate Jesu min tawh dam ngiat ta hen. Sin natna, kal natna, lungtang natna, tuam natna, gilpi natnate Jesu min tawh dam ta hen. Jesu min tawh pai ta hen. Topa, nangman damthakna hong piaksak ta in. Oh, kal ah suang omte Jesu min tawh paikhia ta hen. Kal sungah suang omte Jesu min tawh paikhia ta hen. Sinkha sungah om suangte Jesu min tawh paikhia ta hen. Sikhum zunkhum, sikhang natna Jesu min tawh bei ta hen. Jesu min tawh damna om ta hen. Cancer natnate Jesu min tawh dam ngiat ta hen. Cancer natna Jesu min tawh dam ngiat ta hen. Na omna munah na ki-ap lai-in, denin i dinsak lai-in, a ding ngam mel lo, khamtheih guihtheih tawh buai a, tua i henkol sungah buai khate Topa in hong suaktasak nuam hi. Sahdah kunpawng khaini, zu le sa, khamtheih guihtheihte duhna Jesu min tawh bei ta hen. Ki-ap lai ni, ki-ap lai ni. 2022, 23, 22 kum Delhi ah hih danin ah kikhopna bawlin tentan piak laitak, kum 4 le kha 7 sung lupna ngakin li phiatin ah a om cip, lupna phek ngak a om, a innkuanpihte, kalate, a innkuanpihte in a zan nitakin mite damna za-in, Mikang pawlkhat om ahih manin Mangpau in ka gen uh na za kha in ah a innkuanpihte phone tawh samin, hih bangah tua tengah hih munah damna om ci-in a sap takteh, a sanggampa uh kum 4 le kha 7 sung lupna phek tawh a om, a neih a lam teng a bei khit uh, siavuanten a letmeo uh li phiat pa, kum 22 a pa pasal khat hong tonpih uh a, tentan piak laitak ka mai lianah hong koih uh hi. Dongkholh ka sa pianin ka lungsim khatah Asia ten bang hang hopih lem cin ka lungsim ah kilo. Tua laitak Jesu in ka thugen laitakah a lawm li tengin innkhum vut banga a khiatsuk uh mipa ngaihsun dih in ci-in hong hopih a, tua takteh Topa nangma damsak nopna om ei ci-in a gei-ah pai-in na dam nuam hiam ka cih leh, ka dam nuam mah hi hong ci-in, Jesu min tawh ding in ka cih leh hong dingto a, Jesu min tawh pai in ka cih leh lam hong pai thei mawk hi. Tua hangin a innkuanpih teng khempeuh tui kiphumin, a lawm a gualte hong tui kiphumin, Khazih gumpa honpa sangin hong suak mawk uh hi. Tunin damlohna tawh na buai a, damna kisam limlim na om leh na khut na lamin, damna thak na tungah hong tung ding hi. Damna thak na tungah hong tung ding hi. Na damlohna, a tuamtuam na khut tawh lawn theih ding ahih leh na khut ngiat na ngai na tungah thu pia ding hang a, thu pia ding hang a, bei ngiat ding hi, dam ngiat ding hi. Tawl natnate Jesu min tawh paikhia ta hen. Tawlsel natnate Jesu min tawh paikhia ta hen. Oh, rabashandere he, Kha Siangtho. Oh, sharababababa, hih munah Topa, nangma nasepnate ka muak uh hi. Oh, Kha Siangtho, Kha Siangtho, Kha Siangtho, Kha Siangtho. Oh, shirababababa, ramasondere. Oh, sharabababa, sandere. Oh, sharabababa, rabababa. Oh, sharabababa, rababa. Oh, shandere. Oh, shandere. Oh, shandere. Oh, sharabababa. Lukik natnate, dekgui hing theite, Jesu min tawh paikhia ta hen. Jesu min tawh bei ta hen. Oh, sharabababa. Oh, rabababa. Oh, dip natnate Jesu min tawh bei ta hen. Dipnatnate Jesu min tawh bei ta hen. Ka nuntakna ka lungngai, khatvei le Eden huan bang in a, khatvei le keugaw gam bang in vung, lawp le dak kigo, Pasian maipha ka zon hangin, a gam haksatna tuak ka zel in, i Pa momi ka hi zong maw, ka Topa aw, na mai hong sel ken. Ka nuntakna, ka nuntakna ka lungngai, khatvei le Eden huan bang, khatvei le keugaw gam bang in vul, nop le dak kigo, Pasian maipha ka zon hangin, lungkham haksatna tuak ka zel in, i bang lo mi ka hi zong maw, ka Topa aw, na mai hong sel ken aw. Nang tawh hong om khawm den a, Pasian ka hi, hong cingkhia ngei kei ngei ka ta. Kei lo a kua muang tuan na hiam, na Pasian hiam om hi. A mu lo hang a khut tawh hong len gige, na mah ciang a ang sung hong pua, itna a thak hong phawksak zel, ka zai tha hong dim kiksak zel. Na hang se en na thuak sawm a, aw lopi mawsam na thuak sawm a, tuate honkhia in a lamsangpa, a kua hi tua na hiam? Bang hang lungkia thanem ding ka hiam? Bang hang lamet beisak ding ka hiam? Topa thei lo pa na piang om kei, ka nunna ah thuneipa mah hi zaw. Nang tawh hong om khawm den a, Pasian ka hi, hong cingkhia ngei kei ngei ka ta. Kei lo a kua muang tuan na hiam, na Pasian hiam om hi. Na mu lo hang a khut tawh hong len gige, na mah ciang a ang sung hong pua, itna a thak hong phawksak zel, ka zai tha hong dim kiksak zel. Hih sagamte Topa hong ompih den hi. Topa na damlohna thei hi. Topa na hamsatna thei hi. Topa na kisap thei hi. Mit tawh na muh loh hang nang tawh hong omkhawm den hi. Khut tawh na lawn theih loh hang nang tawh hong omkhawm den hi. Khakun nawn ken, nang hun hong tung ding hi. Na damna hun hong tung ta hi. Kha sung no suahna hun hong tung ta hi. Khamtheih guihtheih pan na suahtak hun hong tung ta hi. Topa hoih lua ci. Kha Siangtho aw lungdam ing. Topa lungdam ing. Nang tawh hong omkhawm den a, Pasian ka hi, hong cingkhia ngei kei ngei. Kei lo a kua muang tuan na hiam, na Pasian hiam om hi. A mu lo hang a khut tawh hong len gige, ka mah ciang a ang sung hong pua, itna a thak hong phawksak zel, Ka zaitha hong dim kik, nang tawh hong om khawm, nang tawh hong om khawm tenna Pasian ka hi, hong cingkhiang hi keng hi ka ta. Kei lo a kua muang tuan na hiam, na Pasian hiam om hi, na mu lo hang a khut tawh hong len gige, tapa siang a sung hong phawk, a thak hong phawksak se, ka zaitha hong dim kik. Lungsim takpi tawh nang tawh hong om khawm denna, nang tawh hong om khawm denna. Hi hi, nang a dingin sa ngiat in. Amah lo kua muang tuan ding hi. I Pasian hih munah om hi. Na innkuan a ding om hi. Na mimal a ding om hi. Hong len gige, tapa ciang a sung hong phawk, a thak hong phawksak se, ka zaitha hong dim kiksak se. Kha Siangtho aw, nangma tungah lungdam kong ko hi. Mimal kim nong lawn manin lungdam kong ko hi. Topa, ka hun ding uh, ko hun ding nangma khut sungah om ahih manin lungdam kong ko hi. Amen. Ka sung le ka pua nong tel lua hi Topa. Amen. Ka nunzia uh zong nong tel lua hi Topa. Amen. Nangma khut sungah na khempeuh om a Topa. Na kammal Late namba 139na sungah Topa, ka nu sung nangawn uh pan hong lemtuah hong khuituah a, kote adingin a hoih pen hong gelsak den Topa na hihna mu ung ei Topa. Mu ngiat ung ei Topa. Hong muang ung ei Topa. Ngak zo ung ei Topa. Oh, ka ngak zawhna uh leh Topa, ko hun ding Topa nai ta ahih man lungdam kong ko hi. Tuni-in hih thu tawh a za mi khempeuh a nuntakna uh kilamdang ta hen. Nangmah hong muhzia, nangmah sungah a nunzia uh phunphun loin nangmah tawh a lungkim den mite hisak ta in. Amen. Oh, nupa sungah, tate innkuan kal sungah, pawlpi sungah, minam sungah nopna daihna hong omsak ta in. Amen. Ka hun dingte uh Topa, nangmah nasepna thak ka muh ding uh sawt nawn lo ding man lungdam kong ko hi. Lungdam ko in, Jesu min tawh thu ngen kong kia Bawipa Pasian aw. Amen.